สวัสดีครับ mienh muoz doic yietc zungv. Ih hnoi naaiv mbuo yiem naaiv ndiev Jiem-Borngc, yiem naaiv Zingh Haiv deic oc. Yiem naaiv Ndaaih Hlen. Ih hnoi ninh mbuo maaih ตลาด, maaih Janx-Laauv Janx, Janx-Taiv Janx daaih maaic ga'naaiv camv gorx. Haaix nyungc yaac maaih oc, haav bung Janx-Laauv, Janx-Laauv mienh mv baac daaih maaic dungz hieh dungz orv la'haaix, ndaangc fim la'haaix camv gorx. ไปก่อนเลย ไม่อยู่ ไปจ้า เดี๋ยวเราค่อยไปหา Ih hnoi mbuo yiem ndiev Jiem-Borngc oc. Yiem ตลาดนัด Jiem-Borngc, mienh camv gorx. Naaiv huaav Janx-Laauv, Janx-Laauv Janx, Janx-Laauv mienh jiex naaic zuqc panh naaiv ตม. Njiec sou naaiv. Mienh camv gorx. Mienh camv gorx. Mienh camv gorx daic, hlorpv nzoih gu'nguaaz daaih oc. Maaih deix daaih maaic ga'naaiv, maaih deix daaih maaiz ga'naaiv. Ih naaiv mbuo yiem naaiv Jiem-Borngc oc, yiem naaiv ตลาด Jiem-Borngc. Yiem naaiv Ndaaih Hlen. Ih hnoi naaiv maaih ตลาด, maaic ga'naaiv camv gorx, maaih Janx-Laauv Janx, Janx-Laauv mienh, Janx-Laauv Janx-Ba'miuh. Nqaang daaih dingc loh. Maaic ga'naaiv camv gorx, lui-houx yaac maaih. Dangh dauh mienh camv mienh mangc ndaangc fim la'haaix oc. Mienh maaic ndaangc fim camv gorx oc. Mienh yaac daaih, Janx-Ba'miuh yaac daaih, Janx-Leih yaac daaih. Ndaangc fim aac. Camv gorx. Naaiv camv gorx. A'hnoi dingh mingh maaiz. อะไรบอกเลย จะเอาอันไหนบอกเลย นี่นะครับ เลือกนะครับ เอาสตรอเบอรี่ครับ ครับผม เท่าไหร่ครับ 15 บาท พี่มา 11 บาทครึ่งครับ พี่ได้นิดเดียวครับ ชิมิน ครับ ครับผม เร็วๆ ครับ ขอบคุณครับ เก็บตังค์ให้พ่อสิ ครับผม ครับ อร่อยก็จะหยั่นนะ เห็นจับ อ๋อ Mangc maaih ndaangc fim, maaih sa'kaan, sa'kaan yaac maaih. Wuov deix yangh ตลาด nzengc lorqc. Meih maaiz jienv jai nyei? An naaiv jiex cie nyei? Nyungc ga'naaiv naaic haaix nyungc? Naaiv, naaiv naaiv heuc nyungc ga'naaiv, mv deix lorqc dongh naaiv nyungc biouv naaiv. Nziev, yie gu'zueiz hnangv deix naaiv. Naaiv deix yie gu'zueiz. Mbopv. Mbopv yaac maaih, norqc yaac maaih. Mueiz yaac maaih. Domh mueiz, haaix nyungc mueiz hiuv. Guaa haaix nyungc yaac maaih oc. Haaix dauh maaih ziangh hoc duqv bungx daaih nziaauc oc. Naaiv เวียงแก่น, yiem Zingh Haiv deic. Yietc dungz yaac maaih. Yietc dungz nqaai. Naaiv daaih ndiev mbuo lorz dauh. Yietc dungz nqaai aqv. Dungz nqaai camv. Domh mueiz. Domh mueiz maaih. Domh mueiz maaih. Lorz 700 aqv, ndorm naaic 650. Mienh camv gau. Mienh camv gau ih hnoi naaiv. Ga'naaiv mienh heuc nyei biouv nor, mv hiuv duqv la'kuqv nyei. Gaax camv gau ih hnoi naaiv. Nyutc yaac jorm, mienh yaac camv. Kuv ga'daic aqv. Meih dim naaic kuv haic nyei. Hieh dungz. Mangc gaax, taux gaeng haaix nyungc yaac maaih. Fu'jueiv nyei ga'naaiv yaac maaih. Ziouc ndom haaix nyungc yaac maaih nzengc oc. Biouv zuei. Domh mueiz. โอ้ ดูดิ ตัวใหญ่มากเลย ชนินน่ะ Domh mueiz. Orv, nyutc jorm haic nzuonx biauv loh. Mienh camv gorx, jiex bung jiex louc nyei daaih. Ndau yaac maaih.